Nasa kustodiya ng unyan kang otoridad, ang high-value target drug personality ni si John Joseph Yukim, 34 anyos kang looban 6 Zone 4 Bayawas, Abella, Naga City. Biyernes, Mayo 19, kang arestaron si Yukim, kang pinagsarong persa kang Regional Drug Enforcement Unit, Naga City Police Office, asin PDEA Bicol. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bunggon, tagapagtaram kang Naga City Police Office, sa pigkonduktang bypass operation, napabakala ni Yukim ning 100 gramo ning pigtutubudan na shabu. Kantidad 260,000 pesos ang sa indang pusher buyer. Digdidangan ng inaresto ang sospek. Na-recover man sa posisyon ni Yukim ang sarupang plastic sachet. Laug man ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 900 gramo. Dati naman dang nakulong si Yukim, huli sa kasong illegal gambling. Gabos-gabos po ang na-recover sa iya, 1,000 grams of suspected shabu o 1 kilo of suspected shabu na nagkakantidad po yan sa Dangerous Drugs Board value. Nagkakantidad po ang sarong kilo ng shabu na 6,800,000 pesos. Konsiderado po ang sabi ng operasyon na high impact operation because of the quantity seized from the subject or from the suspect. Ano po? Sa datos kang Naga PNP, ininang saro sa pinakadakulang kantidad ning shabu na na-recover nindangon niya na taon sa maiwasang kampanya ninda kontra illegal na droga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.